ntxeev ntswj ntuv, yog leej twg tus muaj hwj huam, yog tus tsis ntuv tsis teb, kuv ntseeg Yexus pleev, yog tswv ntuj leej tub ib leeg kheev, peb tus huab tais leej ntuj plig ntshiab ua kom nws xeeb los ua neeg, nws yug ntawm nkauj xwb Malis los rau hiav thaum Filatus ua nom, raug dai xav ntoo cuam tus mus zwm ab mus txog ntuj tsev thiab txog hnub peb sawv tsees hauv cov tub tuag rov los, ces mus lawv xav ntuj zov ntawm leej Tswv tswv ntuj, tus muaj hwj huam phab xis yuav rov los txiav lub txim rau tsoom ciam thiab tsoom twg. Kuv ntseeg leej ntuj plig ntshiab, ntseeg lub koom txoos ntshiab kav tog li ces rau lub qab ntuj neeg, ntseeg ntxhov leej thiab tiam txiaj ntsig, ntseeg muaj kev sib zam txhawv, ntseeg neeg nqaim thiab txhais yuav sawv tsees los, ntseeg txoj sia nyob mus li ua li. Yog ua li no: ib yog yeeb khaub ntsuj plig, ob yog yeeb khaub thaj su, peb yog yeeb khaub zoo ciab, plaub yog yeeb khaub dawb xis, tsib yog yeeb khaub pleb zoo rau, rau yog yeeb khaub yeeb tsuj, xya yog yeeb khaub xeeb kav. Tsib caug nco, ob ua sab dawb tsib caug khuv, peb yug ci ci kab yug kev ua sab xis tsis ua txaj muag plab, plaub thiab tag tsis npaj taw tsis no tag tsis ua loj, rau nyam luag tsis ntxub luag, xya rau sau ntug txiv li nus tsis tub nkaig. Tus txiv kom yog zoo tsis muaj, kuv pem kom kom ua tau kuv kom xav kom tuaj nqe ntawm tej lus ntshab tuaj ces kuv pem kuv ham kav tau qhov kom ua li nyiam no kuv rau mob sab ntxuj kuv tes txiv hub tsis kuv ruam sab nres xav zog kev ua txiv tag ua rau pom txiv nqe li. Nyob saum ntuj ua kom lub npe ntsib tau muaj lus kom kab tus kov txog koj mus li kom sib nyiam nyob ntawm tej saum ntuj. Muaj peb mob zog rau peb no no rau peb no nqe rau peb zog rau peb zog rau cov lub peb no nqe kom txhob tso peb rau txiv muaj vim dias tus phem ua li. Xin mời các bạn về chỗ chúc mừng đội Dư Tre hoàn thành rất tốt, rất trôi chảy và thuộc. Mới đầu thầy cứ tưởng các anh chị lớn thì giọng Tus txiv pem ua kom tsav, kom yog cov kws zoo sib txom zam, kom ua tau peb, kom sib seem sib laiv peb, thaj nam nub pov vwm peb, cia peb no. Kom xeeb kom leej kub, hais lus ntawm tej lus ntshab tuaj ces kuv plig kuv ham kav. Zoo sab zoo ntsws zoo tus txiv pem ua kom tsav, kom yog tus kws zoo sib txom tau, kom sab zoo sib txim kuv pem kom. Peb txiv tus nyob saum ntuj ua kom lub npe ntsib ntau muaj lus, kom kab tus kov txog koj mus li kom sib nyiam nyob ntiaj teb li saum ntuj. Pub peb mov txiv no rau peb hnub no, zam peb nus nqi rau peb, zoo li peb zam rau cov lub peb nus nqi, kom txhob tso peb rau hauv ntxwg, muab peb dim ntawm tus phem ua li. Nyob ntiaj teb li saum ntuj, pub peb mov txiv no rau peb hnub no, zam peb nus nqi rau peb, zoo li peb zam rau cov lub peb nus nqi, kom txhob tso peb rau hauv ntxwg, muab peb dim ntawm tus phem ua li. Số 1. Rồi, xin mời thầy trò ạ. Rồi, số 4 bắt đầu. Koj tsoo kaim npoo npaum vì công nghiệp Tub Chúa Yêsu Khetos los koj mus Tub Chúa sab kuv los Chúa chúng con bởi phép Đức Chúa Thánh Thần mà ngồi xuống. Koj tsoo kaim npoo npaum vì công nghiệp Tub Chúa Yêsu Khetos los koj mus Tub Chúa.